croeso at I teganau a heddiw yn ni'n mynd I bod yn creu General Grievous Combat Speeder. Oedran yw Lego hyn yw 712 a enw rhifau yw 75199. Dyma beth mae'n edrych fel. A ni'n mynd I dechrau gyda agor fe, os ni'n gallu. Dyna un, a dyna dau. Yna ni angen agor tipyn bach yn fwy. Rhoi hyn lawr. Dyma set 2. Dyma set 1. Dyma rai o sticeri. A dyma beth I angen I creu fe. A ni'n mynd I dechrau gyda agor set 1. Dyna fe. Ni'n mynd I roi hyn fan hyn, so wedyn ni'n gallu wneud e. A wedyn ni'n mynd I dechrau gyda creu cymeriadau o enw Mace Windu a General Grievous. A dyma Mace Windu a dyma General Grievous. Ni'n mynd I dechrau gyda Mace Windu. A ni'n angen rhoi y pennau ar gyntaf. Wedyn y corff. A nawr ni angen agor pethau lightsaber, beth y Jedis yn defnyddio. A dyma Mace Windu. A nawr ni'n mynd ar I creu y combat speeder. A ni'n mynd I dechrau gyda y darn yma. A ni angen dau o rhain I roi ar y ochrau. Tipyn bach yn galed I cael fel y shape o bethau, ond dyn not. Wedyn ni angen sgwar llwyd. So gallu ffeindio fe. Ac gyda Lego, weithiau mae tipyn bach yn galed I ffeindio y darnau. A ni angen ffeindio darn yma. A fi'n gwybod weithiau mae'n cymryd amser hir gyda Lego, ond mae'n tipyn bach yn galed. Ond fi'n meddwl fi angen agor yr un dau neu fi angen just gweithio gyda hyn, fi'n gwybod. Mae ddim yn dweud fi angen dechrau fe eto, ond fi angen just edrych am hyn. Mae'n sylw fe. Ond mae dim peth, so dwi'n gwybod beth fi'n mynd I wneud gyda fe. Falle bydd fi angen trio agor hyn a edrych os fi gael ffeindio unrhyw beth gan hyn. So yeah. Dyma gyd o oes unrhyw beth mewn fan hyn? Nac oes, so hwnna gallu mynd i'r ochr y munud. A right o blaen fi, y holl amser. Mae hwnna wedi cymryd fi amser hir, fi ddim yn gwybod pam. Weithiau weithiau mae jyst ddim yn clico, ti'n ffili gweld e, so yeah. A wedi gorffen y tudalen control. Nawr ni nawr un ail, trydydd. A nawr ni dechrau gyda roi hyn ar y holl peth. Wedyn ni angen dau o rhain, os ti'n gael gweld nhw. A ni'n mynd I roi rhain ar y ochrau yma fan hyn. A yeah, os ti'n gallu gweld plant yn y cefndir, hwnna'n achos ni mewn clwb bach o Lego, ni'n dod yn neud anmeiddio pethau fel yna, so yeah. A ni'n neud fel pethau fel hyn, dad bocsio pethau. A nawr ni nawr chweched peth gyda ddau o rhain.
rhoi un ar ochr, ond I ffili rhoi y holl peth, achos mae dim lot o lle. Nawr ni angen rhoi... ble wedi e? Fan hyn. Ni angen rhoi hyn fan hyn. A nawr ni nawr trydydd peth. Right, hyn yn ble mae'n mynd tipyn bach yn complicated fel. Mae dau o'r ein a un o'r ein. So, hyn yn mynd mewn fan hyn, fel hyn. Gweld hwnna? A wedyn, hyn yn mynd mewn hefyd. Hei. A wedyn, ni rhoi un arall mewn hefyd. A wedyn, hwnna'n un peth. A hwnna'n mynd fyna, fel hwnna. A nawr ni un o'r pethau arall yn mynd cael 4 ffrein gyda pethau trwyddo nhw. A un ffrein angen mynd ar y ochrau hefyd. So yeah. A mewn y comments, falle ti gallu rhoi fel y holl Lego ti'n neud a holl cymeriad Star Wars. Yn fy marn I, fy hoff cymeriad Star Wars yw Chewbacca, achos mae'n cael fel gun really dda a mae'n just fi'n really hoffi fe, so yeah. A dweud beth yw dy hoff ffilm Star Wars, fy hoff ffilm Star Wars yw y Last Jedi, achos mae'n doniol a pethau, a mae'n fel really cool fel explosions a pethau. So ar y pedwerydd dan, ni'n cael dan arall I fwy ar. Nawr ni angen 2 o ffrein a 2 o rein. So, si rhoi rein ar. Aw, ond yn diwyddo. A 2 ar ochr arall hefyd. A ni'n cael 2 o ffrein. A hefyd, os ti eisiau, ti ddim angen, ond os ti eisiau, mewn y comments, ti gallu rhoi fel, os ti eisiau ni wneud unrhyw Lego arall, fel ni gallu wneud Marvel, unrhyw beth, really. Achos bydd ni'n cael plant I wneud y dad bocsio a pethau fel yma hefyd. So hyn yn tipyn bach yn galed I fi'n hyn, ond os ti'n tipyn bach yn llai na oedran fi, achos enw fi yw Ffridgen a fi'n 11, so mae'n tipyn bach yn galed I rhai plant I wneud rhywbeth fel hyn. Ond ti dal gallu trio os ti eisiau, a os mae'n tipyn bach yn galed, ti gallu trio Lego arall, achos o'n wneud oedran fel fi wedi dweud fyna. A mae'n wneud fel oedrannau o fi'n meddwl 4 I fyny, rhywbeth fel yna. A yeah, mae rhai really fel anodd. Mae rhai fel y Millennium Falcon, os unrhyw un yn gwybod hwnna, Star Wars. Bydd ti probably gyd yn, achos pawb yn gwybod y Millennium Falcon, fi'n meddwl. A yeah, bydd time-lapse mewn hyn, so bydd yn mynd really gyflym, a bydd yn cool hefyd. So bydd fel fideo fi yn fel wneud yn really gyflym, achos ni eisiau dangos ti sut fi'n creu a pethau fel yna.
tipyn bach yn gwahanol, ti gweld, achos bydd yn ddim yn edrych yn dda iawn gyda dau peth un ochr. Ond fi'n gwneud y tipyn bach yn gyflymach nawr. A ni'n rhoi fe nhw ar fel hwnna. Un arall ar fel hwnna. A un yn mynd fan hyn, a un glas yn mynd fyna. Ni barod i roi sticker was, so ni angen dechrau eto. Hyn angen mynd... Dwi'n mynd really gallu gweld sut mae'n mynd nawr. Really rhoi fe awr, sy'n bach yn galed, ond ni ddim yn cael lot o, fi'n meddwl fi jyst angen rhoi hynna, a ni'n cael e, ond hyn yn y peth wedi cymryd mor hir o amser a hyn yn mynd ar fel, o na, hyn yn stick yna. Dwi'n trio cael rain off gyda hyn. Os ni'n gallu dod off. Aw, hwnna wedi tipyn bach brifo. Fe'n rhoi nhw lawr. O, fi wedi rhoi y peth. Ydw fi? Na. Hyn yn mynd nhw lawr. Mae hwnna'n mynd... So mae fel hyn. Ydy e? Fi cael e. So nawr hyn yn mynd fan hyn. Fel hwnna. O, hwnna nawr. Dim di da na. Fi'n meddwl yn gyda. Nawr ni'n rhoi pethau ffreu na. Yn rhoi hynna. Hwnna'n mynd ar hwnna. Fel pethau saethu. A ffrein. Yn mynd mewn i'r pethau yma. Un arall. Mae tri mewn hyn. Ble dwi fi'n troi ddim yn te? Mae un jyst mewn awr yn barod saethu. Hyn yn yn y diwedd. A dyma General Grievous gyda ei lightsabers mewn battle gyda Mace Windu a diolch am gwylio. Dyma fe yn y diwedd. Diolch am gwrando a subscribe a like o mewn y diwedd. Diolch am gwrando.